posachedwapa tikuonesani program ya Chizulu imene imachitika pa wireless wakanema wa Luntha. Program imeneyi amayankhulana pa makhozi kapena kuti pa mafoni ndi anthu kuperekapo ndemanga zawo pa nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Ndipo program imeneyi wiki ino topic yake ndiyokhuza pamene padamwalirira wachiwiri kwa amene adali vice president wa dziko lino la Malawi Dr. Saulos Klaus Chilima ku Nthungwa kumene ena amati nkhalango ya Chikangawa. Kodi nkhani imeneyi ikuyenda motani ndipo boma komanso chipani cha UTM ngakhale akubanja la Achilima akutipo chani? May 2025 dzina langa ndine Robert Edward ndipo ndikukulandirani program inanso ya Chizulu, program yokhayo ya pa television imene imapereka mpata ku Malawi kuno kwa Malawi ni yake amene amakhuzidwa ndi zinthu zochitika mdziko muno, amene zochitika zawo zimakhuzanso dziko lino kuti adzilankhula live ndi kumapereka maganizo awo pa nkhani zosiyanasiyana zimene timakambirana. Ife timaonetsetsa komanso timakhulupirira kuti ziganizo zimene zimachitika ndi anthu kaya aboma, makampani, mabungwe ndi ena onse zimakhudza Amalawi. Ndipo Amalawiwo ngakhale pali anthu ena oti amati ife timayankhulira Amalawi, koma zimakhala bwino kuti timve kuchokera kwa kamwa ya Amalawi ni ache. Ndi mmene timachitira nthawi zonse timakhala ndi zokambirana ngati mmene tili lero, ndipo inu mmatchaya lamya live pano timakhala zoti kuyankhulana nanu ndi kumamvana bwinobwino, kumamva maganizo anu, uphungu wanu, komanso kumamvanso ndemanga zanu. Mukhozanso kutumiza SMS, mukhozanso kupita pa Facebook page yathu ya Luntha Television, pamenepo mukaperekanso maganizo anu. Nkhani imene tikambirana pano ndi yokhudzana ndi imfa ya malemu Dr. Saulos Klaus Chilima amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino pa 10 June chaka chatha. Ndipo lero pa 27 ndoti kwatsala masiku 30 okha kuti tikwanitse chaka chathunthu chichitikireni ngozi imene idachitikira kuja ku Nthungwa Forest mboma lija la Nkhata Bay kumene anthu amangokutchula kuti nkuchikangawa. Ndi chipele chachitika nchakuti zadziwika kuti mbali ya boma ili maganizo ofuna kukonza kapena kuti ikukonza akuti mwambo wokumbukira Achilima. Ndi zimenezo akuti zimene kuti zikachitikire kumene kudachitikira ngoziko, komano tangomvetsedwa pompano timalankhulana ndithu ndi Dr. Ben Chilima, iwo anda amene akhala kuyankhulira banja la Achilima, kuti kunali mkumano umene iwo ndi boma anakhala pasi ndi kukambirana, ndipo abanja atawauza aboma kuti yayi musakapangire kumeneko pamalo pamene padachitikira padagwera ndegepo kapena ndi zina zotero, ati iwo ndi mabanja so ena amene anthu awo meyo yawo idatayika tsiku limene lija chifukwa chakuti analiuza boma kuti yayi zimene zikhoza kusokoneza kafukufuku amene akadachitikabe. Ndi pamenepo agwirizana, koma zikuoneka kuti bomalo libe ndi maganizo kufikira tsiku la lero chifukwa choti kapena kufikira pano chifukwa choti Moses Kunkuyu sadatiyankhule imene timawayimbira foni anayidula ndi kukhulupirira zoti anali busy ndi anduna ndithu amene amalankhulira boma, ndi mwina anali busy foni yathu anayidula. Koma abanja la Achilima akuti iwo pa 10 June adzakakhala ali ku mwambo wa sembe ya misa umene uchitikire ku Nsipe kumene malemu Dr. Saulos Chilima adakayikidwa m'manda. Kumeneko kazatha mwambo masana ake kudzakhala ndithu ngati nkhomaliro ndithu kungodya mokumbutsana Achilima. Koma madzulo akuti achipani cha UTM ali ndi mwambo oyatsa makandulo kumeneko, zimene zikusonyeza kuti patsikuli ndikuti banja la Achilima komanso achipani cha UTM akakhala ali kuntchewu. Ndipo ngati boma lipitirire ndi maganizo ake opangitsa chikumbutso chimene kapena mwambo wokumbukira Achilima kuti ukachitikire ku Nthungwa Forest, kaya mukakhala mbali mwansewu kandi kuti fotata abanja awauza kuti yayi osakafika ukoko chifukwa choti pali kafukufuku. Ndikuti ngati zikhale choncho ndikuti pazakhala miyambo iwiri yochitika tsiku lomwero. Aboma adzakhala kuti apanga zawo uku, abanjaso akupanga zawo mbali inayi. Ndati mandikuti kuti mbali ziwirizi zitani kuti zionetse umodzi, maganizo anu ndi otani.
Mwaswera bwanji amaseko? Ndaswera bwino inu. Taswera dzina komanso mukuimbira kuti? Amaseko uri kuja mama. Alida. Alida, ndimafuna mutchule dzina la Alidalo. Yawino. Ndikukhulupirira zoti mmene nkhani ndayifotokozera mwayimva bwinobwino. Nkhani nakhala chiri ndikumvetsera plus nayiwerenga. Mukuona kuti mbali ya boma ndi mbali ya banja komanso a UTM atani kuti zionetse umodzi nga kukhale ukuzuchitika mbali nayi tsiku lomwero sontha yomweyo naso kwinaso akutere mukuona kuti zitani? Ine yadi amenda ilamba sula chonchi. Ndiloleka kubomako. Chabwino. Nzosamveka kuti aboma lero akhoza kuchita ngati mmene waganizira. Chifukwa munthu uja ndege idasowa pa city 10. Ndipo iwo anadziwa kuti ndege ija malipoti adalandira kuti ndege yasowa. Ndipo ngati mukumbukira ineyo nthawi imeneyi padeni pamene paja lidali tsiku lachiwiri. Ndipo ndakuza nunene kuti kwa mapumbu amenewa saphana wina adadzailowettaponso amene pa ndege. Ndiye padali so inu nomu mudanena kuti imene tikambirana tsiku lina. Ndi aboma lero. Halo? Mukumveka? Ya. Aboma lero sangakhale ndi chikhumbokhumbo chopita kuthungwa kapena kuti kuchikangawa iwo akachite mwambo kumeneko chasangalatsa lero ndija. Chifukwa pazana paja tidaona nena kuti pamene amakamba ufotoko usakasaka ndege imeneja idali pa 64. Ndipo mmene matitu 5 anthu aja nkwauza kuti kwadaka apitani. Munthu uja kumalizika kumene kuja. Ndipo lero aboma amanena nena kuti iwo atengeko gawo. Ine nona kuti aboma wamposenera chifukwa achakwera adutsa maulendo ambiri se umene ujawa M1 upita kunzuzu kubwera koma chota kuitha achakwera malo amene adafera mzawo amene adawayika iwo pa mpando lero na amanyada osakaponda pamalo pamene mzawo adamwalirira. Ndiye lero namati aya aboma asononge ndalama za boma angoyika kushuga kuti shuga adzipezeka aboma chifomene kunkukaona nga ndalama. Maliro awasira anu ake achibanja kapena achipani ndi amene achite zinthu zimenezi chifukwa chipani chimkumbukira ngati founder amene adayambitsa chipanicho. Koma tikatenga kuti aboma akufotokoza unena kuti ayi ife tikachite mwambo kunkhalango wachani mwambo afuna abendalama za boma zilowe m'matumba mwawo zimenezo aboma awo asachite kuti ngati mbomalo ndi ndani akapiteko kumeneko chifukwa sitidamveko kuti anduna achimwendo kapena andani anduna auja adapitako kuchikangawa sitidamve ndi akakonda akatanipo kumeneko akalira kapena adzikasangalala kuti zimene tinkafuna kuti achakwera akhalepe pa mpando zimene zidachitika. Ndiye naona nena kuti abomawo asachite ndipo aselekeze ngati afuna kupita kumene kwa abomawo ayende pa magalimoto awo magalimoto amene timagula ifeyo ngati mitsonko ya anthu amene tiulira lero asayende akwere awo magalimoto abomawo awasiye koma ukoko azikachita zakwawo zakunyumba kwawo sati zokhudzanaso ndi mwambo ngati wamaliro waboma ayi koma akachite zawo zachipani za Malawi Congress Party. Ndiye tilowe ngati amene akachita mapemphero kapena ukumbukira ngati achibanja kumsipe chifukwa ndikudziwa ndithu kuti kumanda kwa akafika mwamwambo wangoni. Akutero ati akafika ndithu kumanda apo. Apopo ndipo yenera chifukwa chakuti munthu akamwalira timakhala ndi tsiku lotha zinthu. Timayika maliro waja azimayi aja amakhala wiki mmene muja ndikumwazikana koma noli makhalapo tsiku lotha zinthu ngati tsiku limene adamwalirira kapena likakhala ngati tili kumudzi kwenikweni tsiku lokamanga lokaona chiliza likhala tsiku limeneli lapateniki. Achibanja zimenezo apanga mwamwambo wachingoni mmene zimakhalira. Nawo achipani cha UTM maliro aja ndiyawo saboma ayi lero tikukana kuti saboma. Maliro aja ndiyawo akuchipani cha UTM ayenera achite mwambo ngati mkulu amene adayambitsa chipani cha UTM anthu yawo a UTM asiyeni ayatse makandulo mpaka pa 16 September makandulo aja tidzazimitsa ngakhale ine ndigula yanga kandulo.
ndi atha koma zoti aboma apite kuchikangawa akataniko sadapiteko mmene nzawo adafera kumene kuja ndiye lero adzikata aononge ndalama za Malawi ine naona kuti iwo asapite. Koditu paja musayiwale kuti late Dr. Saulos Chilima analitu vice president wa dziko. Mwina ni chifukwa chake boma alikuti ayi munthu uyu adagwira ntchito ya boma adathandiza dziko anali wachiwiri kwa mtsogoleri dziko in fact. Ndiye mwina akuyenera ndithu ulemu wapadera chifukwa chake mwina akufuna kuti akachitire kumeneko mwambo. Ulemu wake wakampeni kumphasa adalekerera bwanji nzawo kugona pa mphepo chisanu chidamupha kumene kuja lero afuna adzikataniko kumeneko. Munthu adazozika ndi mphepo kumene kuja mpaka kufikapo anthu onse naini anthu opanda chisoni ngati amene waye MCB lero namakasangalalo amene koko kuti ayi tupita tikachita mwambo kumene kudafera munthu amene anali vice president nzona zimene ngakhale natakhala maliro abambo anga koza kwawo zaboma kuti maliro lidayika msavutike khalani basi zichita iwo panopa MCB zimene akuchita akutunganidwa ndi mafumu mairana m'manyumba achifumu nkumakapatsa ma 50,000 mafumu ndi aselekeze kupita kumeneko nkumakapanga mwambo ngati wa boma cholinga aononge ndalama angotenga ndalama zotere adzipatsa mafumuwo zimene zamaliro achili masozi sakhudze zidapita zimene zija anu ake adalira padakwana akumbukire anu ake ngati akubanja ngachipande cha UTM zikathatere zatha koma makandulo ayatsidwa pa 10 mpaka pa 16 September ndiye chimene tikudziwa ngati Amalawi. Chabwino ndithudi Ruben zikomo kwambiri amaseko chifukwa cha nthawi yanu tione apa ena kuti akuti bwanji program yake ndi yachidzulo maganizo anu ndi manga yanu koma nkhani ndi yakuti titani kuti mwina pakhale kuti pali umodzi chifukwa malemu Dr. Saulos Chilima anali munthu amene amalimbikitsa umodzi ndi aboma kuti ife tikufuna tili ndi chikonzero chopanga mwambo umene wakumbukira Chilima kuti zimenezi zikachitikire kumene kudachitikira ngoziko pamene abanja kuti ifeyo tili ndi mwamboso tsiku lomwelo mwinaso nthawi yomweyo zimenezi zikachitikire kumene kwawo ndithu kwa Chilima kuntcheu kumene munthu tidakamuyika kumene konso achipani akuti anakapempha ndithu kubanja kuti abanja mutilole kuti tichite mwambo wa makandulo ndati malingana ndi Felix Njawala amene nene wa UTM akuti abanja awavomera ndithu achipaniwa kuti mukhoza kuchita koma atani magulu akuti zioneke umodzi mwaswera bwanji. Taswera bwino kwambiri kaya ni mwaswera bwanji. Taswera dzina komanso mukuimbira kuti kumchinji kuno nkhani yalero mwaimva nkhani yalero mwaimva ndaimva kwambiri maganizo anu akhoza kukhala utani. Poyamba tilero kuti mbali ziwiri zimene zikukonza miyambo yosiyana mbali zimenezi zimayenera kuti poyamba tivomere kuti maliro aja anali aboma otengera kuti Saulos Chilima anali vice president. Ndiyeno boma limakhala ni ndondomeko imene imayikika ngati pali kuonetsa kuti pali kufunikira kwa munthuyo kuti amulemekeze. Ndondomeko imeneyi imayenera kuti atamwalira pakhazikitsidwe sikuli likhazikitsidwe kunena kuti akupanga declare kuti ndi tsiku lofunikira limene lizikumbukiridwa kama zikha holiday kama zikhala chani anene bwinobwino aboma akadakhala kuti adalengeza zimenezi ndi kuti timayenera kuti tilemekeze zimene boma lunena. Chifukwa pamakhala ndithu dongosolo labwino limene boma timachita timatitiri nkamuzu day Firembwe day zili ni ndondomeko imene zidakhazikitsidwa kuti boma lalengeza tsiku linopatulika. Koma in this case tisapange politicize nkhani kuti pazioneka kuti chinthu chathu kuti tikule popularize kuti anthu aoneke kuti sende okhudzika zedi izioneka sobwino. Maliro aja adagwedeza miyoyo
andi mabala ambiri sadavole abantu kuti pazooneka kuti palusemphana lena kuti tichita izi lena kuti tichita izi ine ndiona kuti sikuoneka bwino nkadakondwera kwambiri boma liyambala lemekeza abanja kuti abanja autishane yamba lemekeza kuti abanja autishane ndipo abanja aboma anayenera kungopanga support mwambo mene abanja achita osati kuti iwo akhale ni mwambo wawo kuchita ngawa kusanachitike kwa mwambo ina uliwonse wa boma nzoona koma amene akhale ndi tsiku limene kapena akhale ndi dongosolo limene akonze kuti kumene kutizichita mwambo motere mwadongosolo ndithu za boma sizingochita mwambwerera akhale ndi dongosolo labwinobwino so apa tilemekeze zimene abanja akonza kuti akachita mwambo kwawo ndipo akapanganso kumanda bwinobwino abanja zakonzazo aboma avomereze ndipo zoti azikachita ena uku inemepo ndenu kuona kuti umunthu utichepera ndithu choncho ineyo maganizo anga ndikupereka maganizo akuti boma limvetsere abanja tsopano pali maguluso ena monga IUTM IUTM ngati aluvomekezana ndabanja ine mona ngati so chomwe chonso aboma amene avomekezaneso nabanja yes monga IUTM avomekezana nabanja awaso aboma amene avomekezane nabanja kuti mwambo ukaoneke kuti ndi umodzi ndeti munthu uja tamlemekeza koma kuti abanja ndi IUTM apanga zina kenakaso aboma aonera kuti tichita zina nawo abanja anu ake munthu atanena kuti peza ukoko kuchita ngawa suzuti khudza iwona amakachita zina kodi aboma aoneka ku munthu wa mtundu wanji ine ndikuganiza kuti pamene akukonzekera mwambo umenewu pateni pakhala pang'ono enawo adzichepetsa aboma anene kuti ifeyo tikajoinane ndi abanja tichitire limodzi kenaka iwowa tsopano abomawa ngati ali ndongosolo lofuna kuti azilemekeza ngati boma apange declare the date as a holiday ndeti zikapanga mwambo pa tsiku limenelo chabwino tathokoza mfumu ndimati ndinenetero tathokoza koma mwina ntafunsa kuti mwina boma likhozokhaza kuti kupanga zimenezo mwina chifukwa chokuti ngasi zidatigwera si munthu mmodzi yekha mwinanso palinso anthu ena kumeneko mwina kufuna kuchita kubalansa kapena kuti mwina afuna abalansise kuti onse akhale ngati talemekezera pamodzi kaya kapena mwina anthu achabwino ngati atatero chabwino ndi zabwino komano zimayenera kuti mwambo sumayenera kuti utenge mwa njira imene tatengawo kumene kuti zichitikire pamodzi ndithu wayamba ndani kupanga mwambo kuti wina wauza nzake kodi akumanapo kale anthuwa kapena wina wapereka kale uthenga kwa nzake wina nune kuti afe sitibwera kumeneko popeza silingazitsate mwina zonse ife tazitsata amene adayamba kukonza adali akubanja adakonza kuti ife tikhala ndi misa ndipo lero akubanja ndi aboma anakumana akubanja awauza aboma kuti musakapangire mwambo wanu kapena musapangire zochitika zanu ku malo kumene kudagwera ndege chifukwa kafukufuku akadachitikabe ndiye boma silidanene tsopano kuti lidani koma akubanja kuti pa tsikulo adzakhala ndi mwambo ndipo mpaka masana adzakhalanso nkhomaliro basi aboma tichepetse ngati zili choncho chabwino kuti likhale ni kambiri kathu kazikhalako ngatiko ankhale nkovuta okonzeka tiudziwa amene tikunenazo imene momwe angodzichepetsa chabwino ndithu adzichepetsa aboma amvetsere zimene abanja anena ndipo angomvera zimene awapempha kuna kuti atili ndongosolo ili ndipo iwowa achiteso sapoti mwambo umenewu achite sapoti kuti zioneke bwino ayendere limodzi na abanja
Chabwino. ndithu munthu wankulu. Zikomo kwambiri chifukwa cha maganizo anu. Tiona apa ena mwaswera bwanji? Hello. Mwaswera bwanji? Chef Gunogari. Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Sizofana kuponera. Kani lero mwaimva kumponera? Nayo mkulu. Muri nayo bwanji? Maganizo anga nekuti nona ngati aboma oyambirira olemekeze ngati kuchibanja pamene vatukha kuti pali munthu wodzika nthu omasozeka bwino makuti boma isalemekeze kuchibanja nderimenepo sipangakhe bwino fuka banja upangeka zimene upangekayo kenaka boma lidzakhaleso nthawi yawo kupanga chiganizo chimene ngati wodzapange abanja okwalondola thanya koma pano pamene chifunika boma lemekeza kubanja kayo maganizo anga ni amene. Tathokoza zikomo. Zikomo. Kumponera kumeneko tiona apa ena mwaswera bwanji? Taswera bwanji? Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Kuno ku area 24. Area 24 ku Lilongwe. Nkhani lero mwaimva ku area 24. Muri nayo bwanji? Okay, kwambirira ine ndi Alfred Gaiva. Chabwino. Kani mene ndaiona. Ndaiva. Ndiona kuti ndiyofunikira kwambiri kunena kuti tapatsira mphamvu akubanja. Akubanja ndipofunikira ndithu tapatse mphamvu, tapatse mpata. Chifukwa zikuoneka ngati kuti kwambiri azathu azipaniwa akungofuna kungoonekera kuti iwowo zikuwakhudza koma ali ndi cholinga mwina chofuna kupeza mwina mavoti koma umuni palibe. Chifukwa mukhoza kuona unena kuti akubanja kubwera ndi program onena kuti ankumbukire m'bale wawo iwonso akubweranso ndi program onena kuti ifeyo funa tipangeso zomwezo bwanji iwo osakhaso ndi tisibulaho lileni ndikupanga program ngati boma. So lero maganizo anga ngati ineyo ndikuona kuti amayenera kuti adikira kubanja amalize program yawo akamaliza akena akaiwaja akuza kupanga bwino. Chabwino. Bwinaso mogwirizana kwambiri ndi akubanjawo apange ndithu kozati ngati mene apangira zawo ITM kuti akupangira zinthu mopanga limodzi ndi akubanja. Ndithu asogolera thokoza kwambiri. Zikomo kwambiri uchokera ku area 24 chifukwa cha maganizo anu. Tiona apa ena mwaswera bwanji? Halo. Chabwino. Mwaswera bwanji? Hello. Dzina komanso mukuimbira kuti? Chabwino. Mwina angakhonzeka bwinobwino akhala kuti peza tiona apa pa message akuti hello, ndine Steven kuno kwa Kauma aboma asayerekeze. Akuguza ntchito mawu sakhala bwino ngati akufuna tonse kunchewu osati kuchikangawa ayi. Chabwino amene chifukwa cha maganizo awo tiona apa ena kuti wawa ine Zalia kuno ku Lilongwe malemu Chilima akuyenera kukumbukiridwa basi chifukwa anali vice wathu mzimu wake use mumtendere. Tiona apa ena kuti bwanji mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Marco Chirambo ndikuimbira kuno Cape Town. Cape Town ku South Africa. Yes. Nkhani lero mwaimva? Nkhani lero ndaimva ndipo ndailondora. Muri nayo bwanji maganizo anu? Maganizo anga kwambiri zimene anthu akulankhula kale. Kwambira paja. Ndikufuna kwambiri choti aboma komanso akubanja akhale kulowererana. Kulowererana kwake tinene kuti asapezeke kuti wina akufuna kuti zimugomere yekha. Pano onse akhale ndi mtima umodzi apange chinthu chimodzi. Zimene zitazifuna chani? Ali akubanja ena amene amaziwa kulemekezeka kwa munthu kuti akhala kuti pali boma zimene atenga pombali ngati pali zokumbukira munthu. Kuti konse. Kuti tisaname
amene janali vice president wa ziko ngati munthu anali vice president wa ziko chimizi mungizana kuya shondi boma ndipo sichingapangike china chilichonse ngakuti boma palibe boma kuyena kukhalapo maso boma anoti ndikuyena tilemekeze maganizo ako banja foti muja anandi family yake anandi banja lake ne mkuona kwanga ndikuona ngati anthawiwa atakhala pansi ndikugwirizana chinthu chimodzi chifukwa tsiku lofunikira kwambiri sayiwale kuti lapa 10 akuboma komasa kubanja onse akuona pa tsiku lapa 10 kuti zakhale ndi mwambo pa tsiku pa 10 amene ngozi inatigwera kukhulupirira kuti anthawiwa atakhala kuti ndikugwirizana chinthu chimodzi zitakutithandiza kusiyana kuti awakupanga zawo awosakupanga zawo sizingatithandiza chabwino zikomo kwambiri kuchokera ku Cape Town South Africa tiona apa ina kuti hi koma aboma akutenga mbali pano chifukwa chani nthawi imene anamwalira kufikira date ya lero pata 11 months and yo sanapiteko ndiye akapita chabwino imeneyi kuona kuti iyathera pa njira akuti ndiye akapita chifukwa chani ndifunso limeneli yo asada nene kuti kodi ndi ndani komanso kuti akulembera kuchokera kuti mwaswera bwanji chabwino tipitirize mwina kuona pa ma SMS kuti anthu tikutipo bwanji kumbukirani kuti maganizo amene amabwera mpulogalamu ya chidzulo sikuti amakhala a Luntha Television koma amakhala a Malawi eni ache a programu ya amene amakhala kuti akuchara miyatumiza SMS WhatsApp komanso pa Facebook ndikumapereka ndithu maganizo awo mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti Stella kuno kulongo area 6 Stella kulongo area 6 nkhani ya lero mwaimva Stella kuno kulongo area 36 area 36 nkhani ya lero mwaimva ndaiva muri nayo bwanji maganizo anu ndaiva tizoona kuti zinthu zakachitirewo ndikangawa of course munthu uja anafayifayi wawa ndelo liwo afunga bwanji ngakapambire kwineko komanso tizoonayi oho ino mukanakonda kuti zikhale motani kuti tionetse umodzi mambo ausira banja komanso achibanja chabwino ufunika wasira kubanjawo apange ndi aujene ndi achibaniwo pa aboma awewo alimba ndi mandari zinthu kapange zilezo kuti anafera nzake muti chabwino muntu uja kufaza anafayifayi wawo ndesizoona kuti ilo lakasangala kuti akapite pamene paje sizoona chabwino tathokoza zikomo kwambiri ndipoma kuchokera ku 36 zikomo kwambiri mwaswera bwanji ndaswera mwaswera taswera dzina komanso mukuimbira kuti ine ndine Chisinga ndikuimbira ku Kasungu ku Kasungu nkhani ya lero mwaimva ndaiva maganizo anu ndoti chani ine maganizo anga ndiona kuti aboma alakwitsa ndipo zimene ayankhula ena afuna apeputse maliro onapo chi oho kwa imene ijanifa yovesa chisoni kwambiri ndikuonera kuti iyambike ngati kampeni sipachitika bwino ake maganizo anga iwo ngati afuna olapa ayambe kulapa ifa yagada amatenje anthu kumeneko ndamalizire kwa chilimi ndithuti bwana tathokoza zikomo kwambiri mwaswera bwanji taswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti ine ndine Mrs. Shirwa ndikuimbira kudowa Mrs. Shirwa kudowa nkhani ya lero mwaimva ndetu ndaiva maganizo anu maganizo anga ndopena kuti ujena abomawo zoti akapangire uchikangawa ine ndikuona ngati sizoonayi sizoona zimene zozo chifukwa chakuti chiyambire chichitikire ngozicha sindikukhulupirira kuti aboma anapitapo kukaonapo palibe amene anapitapo komanso izi zimapepuka zikakhala kwanzako anthu amene analuza abale awo aja azikaona zinthu kumene kuchako sizoonayi abomawo ngati akufuna kupanga mwambowo atha kupanga sojamatumiza
madera konse 9 kuja atautumiza nthumwi zawo kumene akuona pali achikulire wapisha kwa president apite umene wopatume maminister akwinako koma zoti akapangire uchikangawazo ine sindikugwirizana nazo sizoonayi chabwino ndipo eya tathokoza zikomo mwaswera bwanji bwana tondaswera bwino kaino taswera dzina komanso mukuimbira kuti ine Maulidi Ndala kuno kumangochi Maulidi Ndala kumangochi nkhani ya lero mwayimva ine tungane ndaimva ndipo ndikuimva nditu pano muli nayo bwanji ineyo nkhani chimene ndingane ndichakuti nkhani nditu inachitika pakanthawi monga mmene tikudziwiramo kuti nazomvetsa chisoni akoma palibe chimene angalongosole kuyimira kupanga chimene zasire kwanu akubanjawo palibe chimene ndikuchiona cha nzeru pamene kuti akoma alongosola chani ndinapurese chisoni munthu imene inakuya ndege ija ina chilichonse chimene chikanayenera kuchitika munthu yathu sichinachitikepo koma uyo ni president wa vice president bwana wangu chabwino ndiyo zikomo kwambiri kumangochi zikomo ndiyo zikomo mwaswera bwanji halo mwaswera bwanji taswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti kumachinjiri ndine ajana kumachinjiri ku Blantyre kumeneko Blantyre yako nkhani ya lero mwayimva tayimva muli nayo bwanji tikuti kodi ndiyasoma chichikima ukhandana fena pamalo paja ndesa kulaliso anthu ena yanthu nawo sakumbukilidwa kumbukilira chilima ukhawo mizimu inayo sinali mizimu koma ya chilima ukhawo basi mzimu wa mulungu ndi mzimu wa munthu ndi mzimu basi wina kali president koma mzimu wa munthu ndi mzimu wa munthu palibenso kusiyana ya kumbukire msengo koma sakatingeso kuchikangawa kachikire m'manyumba mwawo makumu mwawo chabwino ngati aja apatisha zimbiri aja naliso achiroma ngati pali misa akachikire kunyumba kwawoko osakhala kuchikangawa anthu anagoneka pa mpepo usiku wonse mpaka namba mawa zikomo kwambiri chabwino kuchokera ndithu ku Blantyre kumachinjiri mwaswera bwanji halo chabwino tipite bwanji kuma SMS tione kuti akuti bwanji anthu ena apa kuti ine ndine Maxwell kuno kusalima boma aboma asalowetse ndale pofuna mavoti ena afe ifaija imati wawa kwambiri chabwino Maxwell kuchokera kuja kusalima mwaswera bwanji halo mwaswera bwanji taswera buno kaini baba taswera dzina komanso mukuimbira kuti Thomas Sumati Nkungwa kuimbira kuno kunsanje Asumati kunsanje nkhani ya lero mwayimva ndayimva ndithu muli nayo bwanji ine kunyina kuti no aboma adakhala ena adakayenera kuti no ayembekezere akubanjawo apange dongosolo lawo titatero akatha aboma nawo atha kutengapo gawo mapanganso madongosolo awo amene akufuna abomawo ayi chabwino chifukwa nchonena kuti no ngati abubanja apanga chiganizo chawo ndiyeno aboma abwere apange moti zikhala sangati mwinango abomawo angovumbuluka poyera kunena kuti awawa atipasa manyazi ndiyeno tiapange chonchi cholinga chotifeyo kuti tionekere tipange ndife simakhala bwino kwenikweni abase mpata akubanjawo apange dongosolo lawo chabwino etu ayitathokoza kuchokera kunsanje zikomo kwambiri bwana zikomo paena kuti waboma tsopano palowa mbewa tsiku lija anamwalira Chilimalija panalowa njoka aboma awasiyire akubanja kunthungwa ayi ndine Luka Munjanjaya Mzuzu chabwino apa kuti ndine Gift Kafunya Zulu kuno kunchewu maganizo anga ndikuona kuti sizoyenera kukafikanso malo amenewo ndi owawitsa
akubanja anthu ena akubomawo sanaganize chabwino akutero iwo gift Zulu kuchokera ndithu kumchewu tona pa ena maswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti kuno toka mpandali kuno kumwanza nkhani lero mwaimva ndaimva kwambiri muri nayo bwanji apapa awa achene abomawa kwakusa kwambiri chifukwa sisi chilimata mwalira sanapange pokena kalikonse indi nawo iwo achanofa yoti akubanja panga chiganizo iwo achakuti akapange kuchinga chifukwa chani apono wali mistake yayikulu oho itu ndiri kufana kati waje ngati vice president anakenda kupanga tumwa before sinasachitike osadikira kubanja kutanenzo ya lendo langeza kuti iwo achanofota kubanja panga suzija iwo achafuna kinga yontomera kana kuzika choseyo sana kuzekena kalikonse nde titani kuti mbali ziwiri zizitani kuti mwina paoneke umodzi apapa kuti kuwawa wabomawa amene amvera akubanja chimene akutani kuti akufuna chifukwa choti akubanja ndi munthu polingalira kuti iye chanali vice president wa dziko ede ndisangopanga mamboja paokha osakakuza bomaja kwena ngati aboma asali ndi moyo wa munthu akwena kuti amvese akubanja aja apange mwamba umene akufuna ndinga na aboma osafuna azapange zawo azapange mwina kusogolo kuno azakhala ndi chikumtima chomukumbukira vice president wathu chabwino ndithu zikomo kwambiri kuchokera kumwanza mwaswera bwanji alo mwaswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti dzina ndi Oliver Luka Oliver Luka nkhani alero mwaimva taifa bwana muri nayo bwanji apopo mmene tingakulire iseti mmene akubanja aganiza kuti akhale ndi mwambo aboma akukalowerapo muchada mwalire chilima ndikupakalekale ndipo ifa ya chilima aliyese mamuwawa ngati ndi m'bale wake aboma sanatengepo gawo ndawasire abanja apange mwambo iwowo akadzafunanso ngati akukumbukira chilima adzapange chifukwa akubanja apanga ngati mkamana wapakhomosawo sadapange ngati kuti anali president izi zenera akoma kuti apange mwambo wawo nawonso ngati kuti anali president ndiwo sakasungupanga zimenezo ife maganizo athu ngati akunchewu kuti asiye aboma apange zawo awasa akubanja apange zawo ife palibe mgwirizano chikhapanali mgwirizano adakamba takoma kuwauza akubanja chabwino bwana tathokoza zikomo kwambiri zikomo tona pa ena maswera bwanji alo maswera bwanji chabwino tione ena maswera bwanji alo maswera bwanji taswera dzina komanso mukuimbira kuti wembera ku Blantyre kuno kuchigumula ku Blantyre nkhani alero mwaimva taimva kwambiri tu maganizo anu ndoti chani maganizo athu ndoyena kuti abomawa akulakwitsa chifukwa chonena kuti litati litengere pamuzi pakachitika maliro timayenera kuti timakatulukira maliro aja akachitika pakatha matsiku komano sitinamvepo aboma kayanda president munthu anali ngati mphawo oti vice president sitinamvepo president kuti anapita kukatulukira maliro achilima sizinatheke maso ena ake anayankhulapo kunena kuti a president ayenda kwambiri kumapita kumpoto sitinamvepo atayima kuti ndikaone kuti kodi malo aja yamtundu wanje amangololera anthu kumangoanamiza iyayi kunali mitengo kunali chani mama kuti akaone malo amene anafera vice president wawo sanayimepo kuphatikizaso apo mwina kayandi mwezi watha omwewo wa president anali kubaraka kubaraka ako ndi kufupi ndi kunchewu sitinamvepo kuti anapita mwina anakhota kaya kunsipe kubanja kwa achilima mwina timangopita anthu kangowapatsa moni sitinamvepo
awo lero sizingakhale zoona kunena kuti akapange azikanena kuti iya ifeso tofuna tipite kuchikangawa azi zosamveka zimenezo. Asi anthu akubanjawo apange mmene iwo akupangira iwo akazafuna mwina kaya ndi boma lomweli kaya boma linalo zimenezo ndimene zapangeno zimenezo koma noti awawa iyayi asatinamiza chabwino yetu ndithu ine maganizo anga ndi amene zikomo kwambiri. Apa ena nawonso sanatitchulire dzina akuti anatiuza kuti ndi kumalo osafikirika okhwitima, so lero akafikako bwanji kumalo okhwitimawa? We are all going to Nsipe. Chabwino asatidyetsa makoko amaliza choncho koma salatifotokozere kuti ndi ndani. Awa kuti ine ndi Steve Daniel kuno ku area 23 ku Lilongwe. Aboma akulakwitsa, sakuganiza bwino, akupanga zodzidzimuka awasiya kubanja kuti apange mwambo uyende moyenera. Tathokoza kuchokera ku 23. Timveso maganizo anthu ena kuti bwanji pankhani iyi. Mwaswera bwanji? Hello? Hello. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Ine ndi Mrs. Mloga ndikuimbira kuno ku Lilongwe kwa area 24. Mrs. Mloga ku Lilongwe area 24. Nkhani ya lero mwaimva? Ndaimva. Muri nayo bwanji? Okay. Ine ndikuona ngati kuti abomawa akanakhala zonena kuti amamukumbukira the late Vice President Cyrus Kraus Chilima. Akanayambitsa ndiwowa kutipatsa program ngati ifeyo Amalawi kuti tidziwe kuti kodi zikuyenda bwanji. Koma apapa amene ayambira afamily zaonetsa ngati kuti aboma akupanga copyright. Kuti titsatire zimene afamily apanga kuchitira kuti tingapange nazo manyazi. Otherwise asiye afamily apange. Ngati afamily anga apanga invite iwo wakwenera kuti apite akapange nawo ku Nsipe osati tikapangire ku Chikangawa. Ayi. Chabwino. Ndithodi. Tathokoza kwambiri chifukwa cha maganizo anu. Zikomo kwambiri. Zikomo. Awa ena atumiza SMS kuti poyamba akubanja amvetsetse kuti Malemu Chilima anali katundu wa boma komanso zilipo zambiri zomwe boma linga pange pokumbukira mzimu wake. Akubanja asatsogoze maganizo olakwika. Vice President alandire ulemu wake onse monga kufunikira, koma apapa tiyeni tichotse maganizo andale. Imfa ya Chilima itiyanjanitse popeza madzi akatayika saoleka chilichonse. Kuti chabwino. Uthenga umenewu ukuoneka kuti ndithu ukuthera panjira. Tione kuti munatipitize motani. Koma ena apa kuti hero ndine Esther mikungu kuno kuchiradzulo. Aboma akuyenera asiyire mwambo akubanja iwonso ngati akufuna apange wawo. Chabwino tathokoza zikomo kwambiri chifukwa cha maganizo athu. Chabwino uthenga uja unadukira panjira uja kupitirira kuti tiyeni tiyose maganizo andale. Imfa ya Chilima itiyanjanitse popeza madzi akatayika saoleka. Chilichonse chili ndi nyengo, tisalowetsepo ndale apayi. Ine ulemu kuno kunchisi. Chabwino tathokoza aulemu kunchisi chifukwa cha maganizo anu. Tiona apa ena kuti bwanji. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Taswera. Dzina komanso mukuimbira kuti? Mayinsunga kuno kunzuzu. Kunzuzu. Nkhani ya lero mwaimva? Ndaimva. Muri nayo bwanji? Ine ndikuti yo akuboma asiyire akubanja. Chifukwa chomwe ndimaziwa anthu akuda ife tili ndi vuto. Timamukonda munthu akakhala kuti wafa akulowa m'manda pamene timaonesa chikondi chachikulu. Chikondi chizikhala munthu akakhala ali ndi moyo. Ne iwowo akoze siku lawo lomwe iwo amukumbukire nzawoyo osati azawo aja siku akuzakale pamene iwo akuti ifeso tilowe nawo. Zimenezo sizoona chifukwa munthu akamwalira kumuzi timakhala ndi mwambo wathu. Ne iwowo akasokoneza mwambo
Wene uja amene ufuna apange akausokoneza iwo ndikulosa zawo koma nawonso zawo asapange pa iwo okha osati tsiku limene wakoza zawo iwonso ndikulowa mmenemo sizoona ayi. Chabwino. Ndi amene maganizo anga. Zikomo kwambiri yoyera kunzuzo. Ziko. Mwaswera bwanji? Hello? Mwaswera bwanji? Chabwino tiona apa ena. Mwaswera bwanji? Asalamu alaykum. Taswera dzina komanso mukuimbira kuti? Ine ndi Daniel ndikuimbira ku Baraka. Daniel ku Baraka. Nkhani lero mwaimva? Ndiko ndaimva kwambiri ngakhale ipezekera mkatikati. Muri nayo bwanji maganizo anu? Maganizo anga ndolena kuti aboma kulamusa kwambiri. Nthawi imene kumachitika kuti analumiza sirikali onjeka kuti aswere murakafike kundima. Panopa chimene chakambisa mphamvu la nyamuka kanene kuti yayi kufarika pangirika kumbukira asiya kukumbukira siku omwe jada mwalira lija ono siku omwe jakuti yayi panopa tikhale tipange kafufu koyenera anakanika anabwesa kafufu waboza panopa kubwera pano kuti tikakumbukira chifota zawo nena takakumbukire kumeneko ndikulakwisa pano. Aboma asaukanira olola ngati mwina kufuna mwina attention ya attention saba ngayoyo kufuna kungosokoneza mwambo akuona ngati ndi campaign mwina kuganiza munthu mwawo ndi kuti campaign. I don't think my advice za president akupanga advice mabwino kuyankha za maliro yo kuzilekera campaign anali kuti nthawi sitani pamwe chota zawo sina kumbukire nazira na pesa tikumbukire nawo. Boma kulawisa kwambiri. Chabwino. Chabwino apa awakuti ine ndi hape bwanali kunchisi ifai tisasalane ayi tiyeni tigwirane manja pakuti zomwe ena amafuna anakwaniritsa. Chabwino ahape bwanali kuchokera kunchisi tona pa ena. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Taswera dzina komanso mukuimbira kuti? Ine dzina langa ndine Sala Chirabo ndikuimbira Panzimba Boma. Mukuimbira kuchokera kuti Asala Chirabo? Panzimba Boma. Panzimba Boma. Nkhani lero mwaimva? Nkhani imene ndaimva. Mukuti nayo bwanji maganizo anu? Nkhani imeneyo aboma azisiye asire akubadza domwe aendese mwambo wawo kunsipeko iwo asalowere iyayi. Ndithu. Ayi chabwino. Ndikoma. So mbambire. Mwaswera bwanji? Ndasabira ngainso. Taswera dzina komanso mukuimbira kuti? Ndine Zenda Manjambewe Palombe. Zenda Manjambewe ku Palombe. Nkhani lero mwaimva? Nkhani ndemva ndithu kwambiri. Maganizo anu ndori chani? Maganizo anga ndina kuti boma likulakwisa kwambiri. Tifati kuti tikatingira zinthu zimene zinakhalira mbuyo muja. Kona ngati as of now anena kuti asira akubanja ayendetsa amene kuyendetsera usati kuti boma panopo zikalipeza kuti kuna mange political mileage panopo nkona ngati sizoona yayi. I think zinthu zonse zitazapisa kuyambira kunkuja. Ndeli lomene kuli kumana kuti aya panopo ife nkona ngati it's too late. Panopo malawa ezekantire pali maissues ambiri ndi kuti concentrate. Boma tizipangaza abantu dishuga pezeka bwanji chancha zamini mbizo libizana ndo azikoze. Asachukira pa zinthu kuti analipira mbuyo. Then it's a mistake. Chabwino. Ndithu nkulu. Ezikoma kwambiri. Ndikayona apa nthawi yanga ikuti 20 minutes past 7. Fortunately chifukwa cha nthawi apanso ndi pa mapeto penipeni pa programu yathu ya chidzulo tsiku la lero lachiwiri pa 27 May 2025 tithokoze onse amene anatenga mbali pa Facebook kutumiza mauthenga pa WhatsApp komanso ma SMS komanso kuchayalamya zimene zimachitika mpulogalamu iyi chakuti anthu mumapereka maganizo pa nkhani imene tayibweretsa. Ndi nkhani ya lero inali imene yokhudzana ndi imfa ya malemu Dr. Saulos Klaus Chilima pomwe zikuoneka kuti pangotsala masiku 13 kuti tikwanitse chaka chenicheni kuchokera pa tsiku limeneyo adatisiya. Ndi ambali ya boma anali ndi maganizo kuti uyu ndi anali vice president wa dziko ndi tikachite mwambo ndithu mukumbukira komanso kuchita zina kumeneko kumene kudachitikira ngozi ku Nthungwa Forest
koma abanja akuti iwo awapempha aboma kuti asakapangire zinthu zawo pamalo pamene padachitikira ngoziyo chifukwa kafukufuku akadali mkati. Koma iwo akubanja akuti tsiku limeneli pamene ndi pa 10 June adzakhala ndithu ndi mwambo wa nsembe ya misa kumeneko ndi ku Nsipe, ndipo achipani cha UTM nawo akuti akakhala nawo pa mwambo wa nsembe ya misa komano madzulo ake ndi pamene adzakhale ndi mwambo yatsa makandulo. Timamva maganizo anu pa nkhani imeneyi. Kufikira tsiku lina mwakoma nonse.